Bróna, cén planéid ar a bhfuilmuid? Mars. Céird leis a dhéanann tú ceapara? Le sútalún. Cáhfuil an labad a cheap? Tá sé sa gisnach. Céird a caihan tú ar de lábha sa gíomhra? Hata. Scríban tú le, céird? Le cóplear. Céird í phríomhchathair na hÉireann? Gaile. Ihan tú anra le céird? Le fork. Cén tanna matard? Níomh. Céird a ólan bó? Súaráiste. Céird leis a scúban tú de cuid fiata? Le scúbgrúge. Cén colas a aitar ón glug? Cinlátán. Cén tám den lá ihan tú breicfasta? Sníche. Cén dáta ar banana? Darug. Cén úma ghéan an muc? Mú. Cén lá hagan ag tús na seachtainna? De híine. Agus cén terma eile a thugtar ar héinte dó ó. Agus an clog seaca second. Conas a bhíonn tú taréis sin Bróna. Sásta go má leis. Well, Sé ceall crackansa. Tá sé dachar tá tú faoihrú ama agus tú ar GASTA. Well, Múinteoir Bróna, Gaelscoil Iarfhlatha, Gundéna Gaeilge, an scóir tá agat. Ná. An scóir tá agat, Bróna, an teannas, an scóir tá agat, ná, chuig.